hata na sumurong musian saluhu na roha. Imatotong mga ramoti ate-ate doon pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. O dohatan itu hatan di minggu tasadaryo na dienet siat Matius 27 ayat sada sahak rodi 10. Matius 27 ayat sada sahak rodi 10. Songonam mahatan itu hata. Torang ni hari nai martuk masudi akka situani malim dohot situani bangsui dopak Yesus. Laho mamu saibana. Itali jalan itu guna sida maibana lau pasahaton tu panghum silatus. Jadi dum di ida si Judas para cehei na naikona na maibana di solsoli marohana di paula mana 30 rupiah tuaka situani malim doh situani bangsui ninna salah doa ucehe do HP nasomar pipot alayo nasida ma dang rodi hami odo nasari disi. Jadi ditipal homma perak itu bagasa coroi lau sumurut siani laho manikot alai dibuat ka situani malimi ma hepengi ninna ma dak jadi padomu ni tuara tani jorok ai tuhorni mudar doi jala mardus niroha nasida manuhor kosa tuladang di padehudon baem perbada di hal dagang ala niru baem namargoari ladang mudar rodi sadario di si maju pakata ni panurang Jeremia nama do dibuat nasida do na 30 rupiah asam di naniasam diasam deba anak Israel dungi di lehom mai manuhor ladang di padehudon songon na didok ni Tuhan itu au ido sahatna hanguluat do hatam damang dainang ngani holongan di bagasan Kristus Jesus ahanggi na pinaribot oras madita saluhuna anggi atotom to di debata lau mangodingi hita malua hita sian ragamnya kaparamaran lumomi malua hita sian aka pandemi corona macari ngulu ido nagabi tuntunan tersendiri molo mangulu jolmai molo marhosa rupeibana ikodoh macari molo amalu mobi diturbuk kodo tu ibana gabe ngulu pacari amai do uluan di rumah tangga molo tung iko borha pe amai manugut mulak botari mangalului ngulu-ngulu ba memang nawajar mai jangan didukung musik persaingan dalam recokna dungilam kurang musik kebutuhan na memaksa torop amai cenderung so diingot behadirionna so diingot be rumah tanggana so diingot be keluargana narikot di kolongna idona gabi alasan lam torop jolman waingon naikon memilit karejo keras bakat dau si keluargana dau dang diboto perkembangannya anak konna hola nalani karejoi aria do borongin asa dapot lembaran-lembaran rupiah asa dapot akasinamot demi membahagiakan keluarga salado nasida molo tunggu modang beliau tikina tu karejona demi asalam tu dengan masa depan di pasangan na mana masa depan di keluarga na
Sitong do molop lampinaupu gudang sinamot dihita asalan tu denggan na masa depan di keluarga otomatis parohon las ni rohan di pasangan do keluarga. Nung ngabe jo tabigi baritaon dong boy tapi kiri mardala portibion sa sitong na dang boy sinamoti mangalehon manang nama jamin kebahagiaan nah secara instan rupani godape sinamo godape uang di tabungan nadak serta mertai mabahen hita bahagia asasahat tu tikion tu swadongdo na lomoro hani keluarga manang natoras mabahen anakna si Judas. Tuk swadong do pikiran di jolma mabai keluar ni gelengna si Judas. Taboto taka si Judas masada warna paling dibenci di bibeli. Dan di halo moho jolma margoar si Judas. Godang do hala Kristen na margoar si Yohanes, si Abraham, si Paulus, si Joshua. Do na asili. Alahi resorong do pe na taboto di bagasa tikion na margoar si Judas. Jala boydo tarjala roha bakol ni rohani na toras mabahe guarni anak konna si Judas. Ay molo ala Kristen to di boto do barita siap bibeli taringo tu si Judas para jehe. Molo dong di dok para jehe. Danga dong di son na bakol danga dong dison arti di kekeluargaan, danga dong holong dison. Demi uang alai di jehehon keluarga di jehehon baka guru. Mau situ tu lupa sian pardingotan ni jolmai, taringo tu barita pat jehehon na pinatupan ni si Judas tu Yesus guru nai. Lao sahat tu sadario taboto holani de pena margoar si Judas. Ditabai doho si Judas. Ale-ale di Yesus. Ala memang molodung lohok muse embel-embel di juluna para jehe. Para jehe sadana balga sian kelompok ni hajahatom. Nau tibo sian hajahaton ima pengkhianatan para jeheo. Baca masa lohot di perningotan puasa bakol mau lupa sian perasado pikiran di jolmai taringot tu kondisi di si Judas. Alaboy dohona para jeheo sada sian hajahaton di pasaha dohata si para jehe tu ala natargasi na sohaposan na olo manigay hubungan ng dinggan. Manang dohot hata jepek kata dohonon dan dihalomohon jolma akasi para jehe jala hajahaton na sumalin do tutu na pinatupan si Judasi. Adi jehe ni bana do na somar pipot ima Yesus demi uang. Sasitong ada kalak na baru be Yesus di ibana. Da kalak na baru be Yesus di tonga-tongan ya kasih siani. Dan nah ya Yesus patu-patu najat manang naroa tu ibana. Gari ada tahe di goarat si Judasido Yesus. Haluauna guruna. Na mangalehon haluauna mangajari. Na mga mulihon ibana na salaw to hamuluan na sola sudah. Hape to lapsado mat jeheho Jesusi. Di jeheho ibana jo Jesusi. Alani to Rp10. Umaraga mahape. To Rp10 sian Yesus na membuat ibana tu dalam hati korang na salam. Di garis ibana Yesus alani arat tani portibion.
Sanganupasan ni ala bata na madok pak ni manuk patu rengreng merara mata mida hepeng. Anu ngaro si bolesi manggugai manegai roh anak pikiranna. Sasitong na nunga di boto Yesus nekot Yehonon ni si Judas si bana jalan nunga pigahali di paingot Yesus nasida rabdo akasisiani taringot tusi jala dong dohata padde nasian halak patak nama dok ya daerah sonomah dalam setumpuk uang tersimpan 1000 angan. Dalam setumpuk rejeki tersimpan 1000 kebahagiaan. Engkau boleh memilih uang, engkau boleh memilih rejeki, tapi engkau tidak bisa memaksakan uang dan memaksa rejeki. Apabila karena uang engkau harus menghilangkan harga diri, menghilangkan kasih sayang, Yesus pedidok tuk donian tong donian lakani anak di jolmai songonang diatur hotu ibana alai marajea dohala nama cehe honibana labatanna tuk swadondo gogo ni jolmai laho maswadahon sakap doho pardalanan di Tuhani alai nau paet nung periboto somoni keadaanna akaise naolo maceheho Yesus nung ari paingo Yesus akajea naiko masa tuhala na maceheho ibana jala singo-singo tidi pasa Yesus ujurap ibana doa kasisianna jalarap disido si Judas hati hai alai ma udang doa kadongan ujujonok tabo si tutu alai ditudal asing ma nadirohana ujung na mananga hape moloduk sudah si hirimon manang si buato siat dongani ba mago maholongi duk swadong si hirimon be siat dibana dang mararga be holongi las somakuna las gurui pe mago mahosana alai na lobi siya ni lumomi na balgado pe pangalango na masa taringot tu hadirion di si Judason soal guru baguru mai sehari-hari mai alai na adong istilah hajonohon manang kekeluargaan manang holong molodong rona mohopi dukso adong akasi buato be sian hadirion di dongani molodung ro nama rarai magodo olong isbi ase ditangi jala soadong nanggo otik di sarior rohani si Judas tadi ngotusui ngot singot ni Yesus hatiha parboha olioni na penau 3 hali di paingo ibana nang tuaka sisian na asing ditutut dolomona dialoi do si bolisi di jehe honibana maguru naing naso marpipoti tutu mahatan upansa ni ala bata na madok tinapul bulung si hupi pinarsaung bulung si ala unang atong sumol solbagi di pudi dada si paingo nasuada ala sotangi si Judas di si paingo doh parbohalion na pinatupa na pinasa ni Yesus gabe sumol solbagi maibana ba memang kanong solio dak adong ro di jolo saya dipudi do saya jolo adong do persoalan jolo susah mai bana baru adong manong soli totu sude do hita ya manong soli diri alani garejo mai alani keluarga mai alani pardongano mai alani akaholong do budang nasi do be menyesal aku bersamamu suku-sukun
Na boy do panol solio ni mabahik kita lam dumeng mangulu. Mungkin boy. Alay boy do dah. Tergantung bagaimana kita. Tergantung semedia parulauta dumanol soli. Ya dong di si Judas na naing hona nama Yesus di sol ibana marohana alay dang marlapata be panol solion naik. Paleleku ibana gabe sadar tarcolma. Di paula ibana mehepengi rupiah ini tipal hon ibana maperaki tu bagasa coro itu akasi tuan imalimi dan adong begunani. Adong begunana. Nampe di hati dia koribana na somar salah do Yesus. Nampe se di padok ibana salah do au alai dang adong begunana. Nampe di hati dia koribana na somar salah do Yesus. Dan adong belapatan na ay dunga ditaku be Yesus di paula ibana do hepeng mudari na jinano lain. Alai hola disidoi. Dan sahat ibana tu mahamubau di roha. Gabe lam daudo ibana sia Yesus lam laudo ibana tu panikota bunuh diri. Pada dasarnya nading ke dunia nama nol soli lapatanna diaku ibana do hasalanna alai molo so ihud do perubahan di roha dan ngoro akahamubao si soada do warni jaladang margunai hamubao ni roha ima paubao rodo tujuan dingul sian nasala gabe sitong. Sian na mga sahog ko na sa diri na selaon gabe mga sahon huwaso ni debata lapatan na olo matong marpamusadea tutuhani totong madiulahon na sa nakadok Yesus sutuhaku guru. Dung dida si Judas dengan ang begunana di bagasa panol solion na bagasa pedi pilih ibana mahamagoan panikotan namai sumuruk may bana laos manikko may bana lamgada do dosana dina pinarwa jaya ibana tu diri na sadiri nian nung ngaliboto Jesus ya sudi nanay sigalan nay holani nagabiolo do si Judas gabe dalam disibolis pasikopon si taonon di Yesus nang wempe nunga jojot masa sesongoni akayanakon nama jehehon natorasna manggadis natorasna sodiargahon natorasna songoni nang sebalikna suami pe olodo sipata di gadis inatana memang sudah sipata somararga peholo somararga be parpudaron hubungan emosional na jonoki holan alani mamon sipata somararga behosa alani sinamo do aratate tutu manal solo di ibana di dosana ala di ujungna tong dodang margunai di ibana sasitongna denggado molo adong panol solio di dosa ala nunga manadda jalama moto ibana di salah doh di dosa nang julanai di bota ibana do nang marsala ibana di soli ibana do dosana alai dan di pauba ibana rohana marhite namulak tutuhani gari dalam lari ibana marika tidang Tuhan ini dapoton ibana alaya kasih Tuhan imalimido adulu nama satu Simon Petrus kawan tongdo nian si Simon mardosa tu Tuhan Yesus ay pola toluhali di suada honibana Yesus pola romusui madok na so tinadda Yesus salah do ibana di
Di boto ibana do salana jala manonsoli do ibana alani do banna lao si Petrus tu matangis. Di boto ibana do salana jala manonsoli ibana alai dakola manonsoli di pau ibana do hadirionna dia sadari betul-betul hatok do ibana tarjolma tarida hamu baun nai marhite nadida poton ibana muse punguan ni parto dioni punguan nya kasih seani rahmartangi yang nasida dak songon na di bagasa rohaur rupani ya karuas ni tuatta molo marsai pesi majujum dalam martabudi molo dok persoalan molo dok beban di pikiranna lam lari ate lam dos ya Tuhan adi tiki hamasani hahe yang di Yesus rakdo si Petrus rakdo akasisian nai jala dum di bagi si Petrus barita hehe oni mangiupor hak do ibana tu tanamon di Yesus si marikati pajopang do ibana muse do Yesus do akasisian nasingi duke ibana marikati ibana tu Betania dapotan asiniroha maibana disi dakola disi di pasah Yesus mamuse asiniroha tu ibana borhat ibana lahu marbarita nauli ingot ibana do tanggung jawabna do pacuruoni atong adong do piga-piga mutihan na macay argana boy putu hota siya trupuk ni jamitaw na kamanga kay nang nani haulongan hahanggin na pinaribot na para jolo tuk takas do di do Yesus marajea do halap nama jehe ho Tuhani jala masa do jehe itu si Judas Iskariot marajea do ibana ala di jehe ho ibana Tuhan Yesus nai guru nai ala so alai sotum taripur rupani ola tu si Judas Iskariot masa Jeff nasongoni molo berkhianat manang di jehehon taringot tu partubion. Saya dong depe halan nam olo madabu tu hasalan songon nam diulan di si Judas. Dia sudah tahu salah, tetapi demi uang dia lakukan itu. Saya dong depe halan na saya madabu tu hasalan songon nam diulan di si Judas. Majeheho Yesus manggadis Tuhan Yesus alani portibion namangukat dalam lahu mapersilaku Yesus sedoma akapang alahon na somoni di mulutan na para pudionate sotung ma jongjok kita gabe si para jehe tu dongan tajolma sotung do alani hisap tarupani alani mamon, alani jabatan, alani huaso, gabita gadis dongata, teta gadis gelek tata gadis keluarga ta agohon holok ta holan alani sinamok na di portibion. Gudang doya alani para kerejuan ditinggalohon anak konna dan diboto pertumbuhan do perkembangan ni anak konna holan alani sinamok sedoma yang kapangalahon asomoni di kita. Tarlu mobi sotung jongjong mahita lahoma jehe ho Tuhani marhite si para jehe tu dengan najolma marhite pangalahota na mangului hisap-hisap di dagita taingo ma dihatani Tuhan Yesus nama dok marajea do halak nama jehe ho Tuhani do ma jea isiak kita te do mai alani sotung adong nang maraga di ngolutta asing sian kolong ni Tuhan Yesus. Tutu rikodo dihita sinama do arata. Rikodo dihita jabata do huaso portibion. Rikodo dihita nalam dihita aga nasingi nadong di portibion. Alai na rumik ko Tuhani do di ngolutta. Iya. Jaladak pola mabiar hita molo do sian akka holong ni rohani portibion molo adong dope holong ni Tuhani di ngolutta ay sari hononna jala para dionna do nariko di ngolutta asal matok tong porosea de ita tu ibana
bukan hanya 30 rupiah. Eta kasih do Tuhan Yesus. Saya jumolo malului hamu harajaut di bata. Doho hati goranna. Dungita bahononna do sude akau deng Tuhamu kaninna do. Di Matius 6 ayat 33. Lo bisiani 30 rupiah lehonon ni Yesus do itu kita. Tabahononna do sude akau deng alani unang maadong manangaha. Nagabe mangabati holong ni Tuhan Yesus tunggulut tadi portibion. Gabe sidalia dihita macehehon mana maparsilaku Yesus. Barita tadi waktu si Judas dada holap parohoje atau diri sendiri. Tengok main. Dakola jea tu diri sendiri barita pajehehon ni Tuhan Yesus. Barita pajehehon na si Judas. Dobaga serupani kejadian pajeheon ni si Judas menampar sistem na adong di bagas joroi doho pangalahon ya ka elit ugamo hati hai menampar pangalahon ya kamalim doho akapang itu ni halak Yahudi akahom namang klaim dirinya sama perjaga habadiau di Israel ternyata sekongkol mana buruhon mudar ni Yesus nasomar salai sadanari nasotalu burukngan nau jahat jalan nau jai mataring untuk kasus sisip suap menyuap apalah di ulau nazidai agak tersembunyi memang apalah tadi jadi persoal hot besar kemungkinan sisip nadongi ima sian hepeng siak kasni budia idoi molotupe nang di paula si Judas uangi nunga dianggap maka si Tuhan di malimino ni hepeng mudar tuhor ni mudar molo dipakai uang kasni budia gabe sisip tang di permasalahan coba uang gereja dipakai gabi sisi tidak ada persoalan. Alai wujud di paula si Judas manonsoli si Judas gabi najis ma uangi gabi salah mate gabi uang mudar di do. Jok doi nama sanang nuri ape di tonga-tonga ni punguan gabi dang boy pada muat tu poti pelean lucu dikisisip dang masalah ini. Bodoh tak bolodus rohatta. Alai molodong ado panal solion di si Judas si. Gabi dak boy gabi pelean ate. Dak boy pada umur ni. Sadar atau tidak tindakan ni malimido si tua di bangsoi nunga gabi mangarukari pangalahon nasida najahati mangaleho sisip tu si Judas terbongkar sudah pangalahonai. Seharusnya cerita panal solion di si Judas on di samping ni patubu rasa bersalah dihadiriannya kamalimi doho si Tuhan ni hala Yahudinian nunga gabe menelanjangi kelemahan yang sangat fatal di nasida dohot aturan sistem ni huriai marhide pengalaman nasida seharusnya mereka yang membangun sistem yang baik tetapi kok mereka yang mempoyak manega sian aspek analisa sosial pilihan bunuh diri di si Judas ima teguran ala hajahaton doho kelicikan ni malim doho si Tuhan di bangsoi selaku pihak nadoho terlibat di bagasan konspirasi pembunuhan di Yesus sayangna molotupe adong nah sabur mudarna molotuk pe ala ni pangalahon ni nazida gabe tarsilang Yesus laus mate la suarong do na terida na bertanggung jawab mengapa Yesus terbunuh semua cuci tangan sudah naro di si terdiam
lempar batu sembunyi tangan. Dan adong nama rasa bertanggung jawab. Dan adong niat lahu pau ni roha. Dukpe riba hire-hire. Baru pada dok tutu dok kape atakan di debakate. Gariada maratabuni tarhalomon terdiam jala cuci tangan. Cerita nama kuduti musetaringo mau upaya ni malimi. Dosi tuaina berani dengan terang-terangan menutupi hasalat di hadapan di publik. Sadado ni rohan nasida mamake uang sisipi na pinaula di sejudasi. Lahu manuhor partapa kapahe perbadat ni halak. Dagang. Mereka sepakat dos diroha si ban nasaud. Seharusnya niya naik goda naik laut dos diroha si ban nasaud. Oh, dos diroha. Hanya untuk menutupi kelemahan, menutupi pengalaman di nasida nasalah. Seakan-akan marhite nama manuhor tano perbedaan itu halak dagangi orang asing. Nasade lengon dengan dok pola perbedaan di halak pangarato na minoritas ate. Daudo tudur di Jerusalem perbedaan di nasida. Mola dong namotik. Di sotarida dua tong cara nasida nama buah rohan natoropi marhite na paradehun perbedaan di nasida. Seakan-akan mereka punya kasih yang cukup luar biasa. Tarida kabe dua halak mana ni molokon nasida na jurusun nasida mudari imam mudari Yesus do mudari si Judas dalam menutupi hasalah nasida dengan berpura-pura baik bagi orang lain halak dagang. Napa dua muse sudah betul sudah do kita ya marsalah jalan pada aku di bagasan dosa. Sudah dohita hea manol soli molodong mardosa molodong salah. Dinaso panagaman madabu dohita tu corokong ni sibolis sama si Simon Petrus si pata gabe tapar suada Tuhani tapar suada huaso doh holonga mardosa dohita di si jala godang naripya kadosa doa ka pangalaw siyota nasala nahayata ulaho. Alam mo lete matarok tutuhani ay para si roha godang duibana labak tarimas. Dang di balosot kita hobara tu haja hatota dang di balosot kita hobara tu pangalaw siyota. Jaladang hamamate ni para jahati di pangiduibana. Alai habu mula di parjahati tu madikot dalanna ido na rumikot di debat. Aita kas de dokon di Lukas 15 ayat 10 sumatusima nama salas di roha di jolonnya kasuru-suruan di debata pidahala si pardosa naolo paubahor rohana. Uang bukan segalanya dalam hidup dan uang bukanlah sumber kebahagiaan. Nasitong marohana jalamolo pedidok uang bukan segalanya dalam hidup dan uang bukanlah sumber kebahagiaan sitong mai alai boido padohanon nagaibe kebenaran nabasi ate jala asaboi menikmati nguluon tetapi itu adalah hidup yang terlantarkan. Saya tadokon dan boy wangi menjamin kebahagiaan ningon alai setok tahu lah. Puasa kenyataan atong dope hita, atong dope torop jol mana marsiadu mengalui uangi sian ragam cara bahkan halal atau tidak halal laho manuhor ragam akka sifat paun ragam akka pahean neragami dengan segala cara asabui menikmati kebahagiaan. Dak sautik de jolma bahkan naol manoba uangi gabe dibahin uangi gabe Tuhan nate.
Dia lebih setia tu hepengi daripada tu Tuhan. Puasa dan ada banyak orang demi uang rela jolmai manadiko para saora para todionna manadiko Tuhani demi uang rela manadiko ninatana manangamatai nang keluargana kanakonna bahkan manadiko Yesus demi uang rela mengabaikan suara nuranina demi uang pola dosa hatu namang gadis mamunu sehingga harga diri dihilangkan. Molo duke pegi di bahan hapuasan di salukutna olo mamago kosan di jolmai mamunu mencelakai memperdaya akadonganna demi uang sampai putus tali kekeluargaan doho para leo demi uang sampai hati mangulahon para jeot demi uang integritas dipertaruhkan Bapak Ibu. Adong dope nasi demi uang doh banggana jolmai mempertontonkan kelemahan dan ketidakberdayaan nana somaradat. Suadong beila demi uang adong do jolmai olo bekerja sama do sibolis pola mameleho tumbal marupa hosan di donganna doh keluargana bahkan hosan ni anakonna di leho. Alai memang ima realita ni ngulu sinuai. Ati bado adong di tengah-tengah tanah Allah semuni. Rela kita mengorbankan saluhna demi uang nasajitongna nungalobi isian arati serakah nang marura diri ni jolmai tabotoro dang uangina mengatur alai sayna manoktong dohita agoan kesadaran molodung dihatai taringot tu na berhubungan tu hepengi say talului du marlobba bakat tadi si majujung di dongatta dalam behama sadako uangi termasuk na parpudiona kamanga kainang nani holonga di bagasan Kristus Yesus di konteks di hapugusun di Indonesia hapugusun di si patu paun materi aleno balga hapugusun di holong nungalam murah-murah bin may mermati ajol may hinorhon ni virus corona alam torop akan amarsai jantung na darah tinggi darah rendah sahi paru-paru malaria demam berdarah asma do hepatitis murado diserang virus corona kajol manahurang kekebalan di pamatangna kejadian non berbanding lurus may itu kondisi hapugusun di pardagingon nang partudion doh mah molo lam toru lak suadong gizi di pamatangna keterbatasan fasilitas di kesehatan merdomu museh otik rumah sakit doa kapasilitasna dak karo cukup be menampung pasien dungi museh olo ma ikut jolo liling sampai marari-ari pai mahon hasil di pemeriksaan di sahidi. Siapa mah dari dah gosong di bangso. Lamolo matutu salah hasil di pemeriksaan ini. Taba ma pai mahon akan masalah musena so etis. Keadaan ini sangat menyulitkan penanganan korban pada begitu banyak tempat. Songo dia mahami macari ngolu molo ikon hola dijabu saya dijabu mahami karejo wado hami mengaleo mangan nakapar sekolah tidak danagon HP dalat doi asa bebas nasida dak pola marmasker dak pola jagau pihak kasahiti bebas mapajupang doa ke keluarga bebas ma di keramaian bebas ma di onan di mall di konteks pandemi corona nan waingon Huria na seharusnya nagabe agen keselamatan na jadi pasogon na colma terbunuh alani kekejaman di virus corona berdasarkan protokoler di pemerintah
pencegahan doh penanganan wabah virus corona dipersempit saya didok social distancing dinggamai marsiajar jo jalan mangula martelepon si jabubi garejo marjaga hita dan gabe alasan gabe dan roh partu parsoran nabadia tu par mingguan atau dia do naboy si patu tak jaga diri anggo manur masker dan adong ngalenggo si kareknya kadong ani bojo tong pak buku sadari atau dia do na boy dihita naboy si pakeonna dinatara jolma hita dinatabota durita nungamar dosa dinamanol soli hita di dosata naing hugut jalan rikosi tututa pauba roh ada pikirata ta pauba carata ido narumikot pauba roh di jolo di jebatan tada potong matu hadi jala taloas maibana pauba kita jala pai baru molutta asa daojea tarlumobi asa tarapasu-pasu dita dia dopanna nabadiai molo tapa tutoru dirita jala tapasahat mulutta tu debata tarpasu-pasu kita amin.